Whetūrangihia is rangatahi development and excellence embodied. I tino hīkakau te kite i te nui o te hunga i tino aroha nui ki tēnei whakaaturanga, nā reira, te haere ki te mahi i te tō he tino mīharo. Kei konei ahau! Tēnei whakaaturanga o Te Wheturangihia kua titia ki te ngākau. E taea ana te haere ki te ao. Nō reira, ahakoa te nui, wheturangihia. Ready and action! Kia ora, ko Wepia Webster tōku ingoa, ko au te whetū o Waitā. He wai nō uta. Ko Mairatea Raharuhi ahau, ko Tupuānuku ahau. Um, kia ora, ko Atereta toku ingoa. Ko taku tūranga i roto i tēnei whakaaturanga, ko Pē tana ingoa. Ko ia te teina o ngā cousins katoa. He mahinga kai, he whānau i amata. Ko te kaupapa e whakanui ana i, i te Matariki, erangi ko e whakanui ana a, i ngā whetū i, i te āhua o tēnei mea, te, te mate, tēnei mea, te umu kohukohu whetū. Ko te tuituitanga o te ao Māori, ngā rawa me ngā reka o te ao Pākehā, te kounga o ēnei mea e rua i roto i te ao kotahi. Nau mai rā e hika mā. E hine mā, e te parata ki te awa wāta. Ko ngā tamariki katoa he rangatahi e whakaatu ana i te reanga hou o Te Arawa. He nui te mana, na te mea e ngakau nui ana te katoa o matou ki tenei momo mahi. Grab your flag, grab your long poi, gonna try the ready, we'll have a run. Te uaua ka kite koe i te Māori e uru ana kaha nei ki roto i ēnei momo kaupapa ka tahi, ka rua ko te rangatahi kē. Ko tēnei pea te kuaha tuatahi ki te wow, Ka taea te Māori te uru mai ki tēnei ao, ka tahi and ka rua he rawe. So pull it up to your chest and then out like this. Whakarongo mai Hiwa, ko taku wawata kia tino horapa tēnei mea te whakaari mō mātou te rangatahi e kite kia kuhu mai ngā iwi rerekē, kaua noa iho ko Te Arawa erangi ko ngā, ko ngā rohe katoa o te motu. Mōku ake, Ā, ko tēnei ao o te, o te kiripuaki, o te whakaari, he mea harikoa noa, noa iho ki au. He mea e taea ana e te mahi, ā, i ngā wā e taea ana au, ā, kia whakawātea ahau anō. Ko te mea nui ki au, ā, ko wēnei momo hononga ka hangaia i roto i mai i tēnei whare. I te mōhio au, I've been collecting these all day. Well, kei te hia ahau kia kai whakaari ki runga i te, ai, pouaka whakaata, me ai, kia puta, whakaputa i ahau anō. Ka whakaari, ka taea te tuituia tētahi mea. Kapa haka, kiripuaki, whakaari, ngā mea katoa e taea ana koe te whakaaro, ka taea te whakaari te tōia mai ki tāna ao. Engari ko te mea i titia pai ki tōku ngākau, ā, ko tō tātou ao Māori e hua pai ana i roto i tēnei ao.